Kunagi elasid sädelevate tähtede ja pehme hõbedase kuuvalguse maal kaks parimat sõpra, Kuu Luuna ja väike Täheke. Nad elasid kõrgel öötaevas. Nende hubast kodu ümbritsesid sametise pimeduse meri ja lugematu arv teisi tähti. Ta oli haigeks jäänud ja sellepärast tundis Luuna end viimasel ajal väga väsinuna ja see hakkas mõjutama tema võimet särada öötaevas. Luuna sõber, väike Täheke, aga märkas Luuna muret. Tähelepanelikult ütles ta. Luuna, ma näen, kui väsinud sa oled. Me peame leidma viisi, kuidas sind terveks ravida. Luuna ohkas. Aga ma ei tea, kelle käest abi paluda. Koos otsustasid nad aga probleemile lahenduse leida. Nad rändasid läbi öötaeva, möödudes tähtkujudest, komeetidest ja langevatest tähtedest. Ühel õhtul kohtasid nad tarka vana öökulli nimega Orion. Orion elas tähtkujude keskel ja oli tuntud oma suurte teadmiste poolest. Luuna ja väike Täheke jagasid temaga oma muret, lootes, et ta suudab aidata. Orion noogutas ja ütles. Mul on idee. Sügaval linnutee sees on maagiline bassein. Räägitakse, et selle virvendavasse vette sukeldumine võib täita soove ja muuta isegi aega. Uue lootusega tänasid Luuna ja väike Täheke Orioni ja jätkasid oma teekonda. Pärast mitme päeva matkamist jõudsid nad lõpuks linnutee südamesse. Seal avastasid nad tähevalguses särava maagilise basseini. Luuna küll kõhkles hetke, hingas siis aga sügavalt sisse ja sukeldus basseini. Välja tulles tundis ta end kuidagi teistmoodi. Ta ei olnud enam haige ja Luuna sära oli taastunud. Luuna oli üliõnnelik ja naeratas väikesele Tähekesele säravalt. Nüüd olid nad valmis koduteed alustama, kui korraga kuulsid imekaunist meloodiat. See oli sfääride muusika. Tähtede, komeetide ja planeetide taevane orkester. Luuna ja väike Täheke ühinesid orkestriga, luues sümfoonia, mis kõlas üle kogu öötaeva. Nende muusika ilu puudutas kõigi universumis elavate inimeste südameid. Tähed särasid heledamalt ja komeedid tantsisid rõõmust. See oli alles kaunis vaatepilt. Laulu- ja tantsusaatel jõudsid Luuna ja väike Täheke koju. Nad olid küll väsinud, aga tähtis oli, et Luuna oli nüüd terve ja ta sai särada jälle öötaevas.